Go, 1, 2, 3. Oh my God! Dyma ni felly, croeso ato ni ganolfan gneifio Meirion ar gyfer adloniant y prynhawn dydd Iau. Ond mae yna her yn bodoli fan hyn hefyd. Da ni'n gweld y cneifwyr yn herio'r fwyellwyr. Ac felly mae gennym ni Johnny Rhys, y cneifiwr Elis Rhys, buddigol yn yr adran Iau. A Andrew Morris yn cneifio tra bod y fwyellwyr o Zeland Newydd, Aidan Grant. Ac wedyn o Wlad Belg, pencampwr Wlad yn Coen Martins, ac o Benryn Llyn Terry Hoff. Ar hyn o bryd, da ni'n cael golwg ar Coen Martins, pencampwr y Gwlad Belg wrthi, ac mae'r... mae'n wedi her eitha gwastad ar hyn o bryd, a mae Elis Rhys yn cneifio'n gyflym iawn hefyd, ond da ni'n canolbwyntio ar hyn o bryd ar y bwyellwyr. A mae'r bwyellwyr yma yn teithio'r byd yn perfformio eu crefft, ac yn codi arian yn aml iawn at Elis Hened yna. O Coen wedi gorffen ei waith, un ar ôl wan. Hwnnw ydy Terry Hoff o Ben Llyn, tra bod y cneifwyr yn Elis Rhys chydig bach ar ei holi unwaith eto. Dwi'n meddwl bod hon yn sicr y bod y flwyddyn i'r bwyellwyr am unwaith. Yna rhywbeth wedi newid yn y broses. Dwi'n meddwl creu ras gyfnewid y bach yn hirach. Maen nhw wedi wneud. Aros i Elis Rhys orffen gyda'r cneifio ar hyn o bryd yda ni. Cyn i Johnny Rhys cael cymryd y gyfrifoldeb i trio gorffen. Ond does am llawer o beth, achos dwi'n meddwl yn siŵr o Terry Hoff o mynd i orffen ac mae o wedi yn wir. Dyna fo! Sbiwch ar ei wynaf fo, sbiwch ar ei gyhyra fo, rhagorol, y bwyellwyr yn fuddigol yn y rownd yna eto.